Николай Габышев тиһэх көрсүһүү. Маннык кэпсээни суруйар кытаанах. Күһүн таһырдьа самыыр, киэһэрэн эрэр. Ася сааһы хоско сибэккилэргэ уу кутар ардах уутун. Ытыан, санааргыан, сонньуйуон баҕарар даҕаны, 16 саастаах кыыска ити арыт табыллыбат. Этэргэ дылы 40 араас санаа киирэн тахсар. Ийэлээх аҕата суохтар, чуумпу дьиэҕэ эркин чаһыыта чыллыргыыр. Радио оччоҕо ситэ тэнийэ илик кэмэ этэ. Кэпсиир кэммит 1937 сыл Дьокуускай куорат. Түгэх хоско Асялаах аймахтара Настаа тыаттан киирэн сытар, улаханнык ыалдьар, өлөрүн билэр, кэрэ, кыраһыабай дьахтар эбитэ үһү. Билигин кини дьүдьэйбитэ олус, оронтон турбат, бэл кыайан тулуйан олорбот. Настаа эрэйдээх, эдэр сааһыгар өлөөрү сыттаҕа. Кини эрэ маанымсык, номнуоллубут биэс уончалаах тойумсук киһи, оройуоҥҥа туохха эрэ улахан үлэһит, куоракка билсэр дьонноох, туой киэһэ хойутаан кэлэр, ардыгар холуочук буолар. Ася кинини сөбүлээбэт. Куукуна хоско ким эрэ ааны аһан киирдэ. Ася ааны аанын уу таһа сылдьан хатаабатаҕыттан куттанна. Ийэтэ баара буоллар мунньуо этэ, куорат ыала сэрэхтэр. Ася мунааран турда, таайбытын курдук, ыардык хаамар букатын билбэт киһитэ киирэн кэлбит. Ол гынан баран, бу көбүс-көнөтүк туттубут хара бараан киһи киэҥ, эйэҕэс хараҕа, мичээрдээбит сирэйэ Асяны уоскутта. Маннык киһи куһаҕан санаалаах мээнэ көтөн түһүөн сатаммат. Хата киирбит киһи бэйэтэ кыбыстарга дылы, хортууһун уһулан тоҥхос гынна, дорооболосто уонна турбахтаат оргууй аҕай бэйэтин хара будьурхай баттаҕын имэриннэ, онтон ыйытта: «Анастасияны Настааны көрсүөм этэ, хайдаҕый? Эн кимҥиний?» диэн Ася киирбит киһини утары одуулаан турда, сымнаата, бэл устуулу саҕарытта. Киһи аатын эттэ уонна көрдөстө: Эт, көрсүөхпүн, кэпсэтиэхпин баҕарабын. Ася кэрэ-куру туттунар да дьулурҕатык түгэх хоско хааман тэлээрэн иһэн, тохтоон турда, аа-дьуо ааны аһан киирэн, курустук эттэ: «Настаа, эйигин көрсө биир киһи кэллэ. Афоня Петров үһү, ыҥырабын дуо?» Кыһын атылаас суорҕан анныгар сытар дьахтар эмискэ бүтүннүү дьигиһис гынна, төбөтүн өндөтөн уоттааҕынан анаҕастаахтык көрдө, онтон «Уой!» диэт халыйан хаалла, Ася куттанна. «Афоня!» диэн Настаа уоһун иһигэр ботугураата, эмиэ өндөйөн иһэн кыаммата. 16-лаах да кыыс таайыгас сүрэхтээх. Ася ити аат үөрүүнэн этиллибитин, сылаас-сылаас тыынынан ааттаммытын өйдөөн, уйадыйан, мунааран саҥата суох турда. «Кэбиис, кэбиис, Ася, эт киниэхэ, утуйа сытар диэ, бардын, Күүһүн муҥунан ыалдьааччы сибигинэйдэ, «Сэгээр, киирбэтин» Ася аргыый хааман сукулдьуйан күүтэн өрүкүйбүт сирэйэ ис-иһиттэн сырдаабыт, бу чахчы үтүө санаалаах, көнө, амарах киһиэхэ икки эрэ тылы эттэ: «Утуйа сытар» уонна дириҥник үөһэ тыынна. Петров бадаҕа барытын өйдөөтө, хортууһун ыксары баттаан кэттэ, ыардык хааман тахса турда. Сарсыныгар күнүс арыый кэҥээбит кэмигэр Настаа Асяны ыҥыран өр кэпсии сыппыта. Афоня тас көрүҥүн, хайдах туттубутун сураспыта. Афоня Петров Настаа бастаан таптаабыт киһитэ эбит, ону Настаа ийэтэ мэһэйдээбит. Настаа уруккуттан ыарыһаҕа үһү, ийэтэ сөбүлээбэт. Афоня ийэлээх, балтылаах, кыараҕас дьиэлээх, хамнаһа кыра, эһиги сатаан олоруоххут суоҕа, эн эмтэниэҥ этэ. Инньэ гынан үптээх, дьиэлээх, кыахтаах киһини ыҥыран аҕалбыт, ити билиҥҥи эрин. Настаа онон Кавказка эмтэнэн кэлбит, улахан куораттары көрбүт. Оҕолонобун диэн өлөн эрэр эбит, оҕоҕо баҕаран. Оттон таптыырым кинини, Афоняны, кинини ыраастык уураабытым, кинини эрэ, диэн Настя хос-хос сибигинэйдэ. Таптаабат киһитигэр эргэ тахсыбыт киһини Ася иһигэр төһө да сөбүлээбэтэр, биири өссө өйдөөбөккө ыйыппыта: «Таптыыр буоллаххына, бэҕэһээ тоҕо үүрдүҥ?» Итиниэхэ бэрт холкутук Настя буруйдаабыта: «Сэгэриэм, кини миигин эдэрбин, сэнэхпин билэрэ, миигин эдэрбэр таптаабыта. Ол оннук хааллын, манныкпын билбэтиим, эдэрбин өйдүү сырыттым». Николай Габышев. Сүрэҕим кыланна. Үчүгэй, кэрэ дьону көрөрбүн мин олус сөбүлүүбүн. Талба дьахтар, хоодуот эр киһи сири киэргэтэллэр. Тэтэркэй сибэкки кэриэтэ биһигини үөрдэллэр, сөхтөрөллөр. Оннук дьоннор баар буолаллар. Ардыгар хайа баҕарар киһи ураты үөрбүт биитэр, төттөрүтүн, санаарҕаабыт кэмигэр эмиэ олус тупсан ылар. Оттон ураты кэрэ дьон аҕыйахтар. Мин биирдэ олус улахан куоракка метроҕа сүүһүнэн дьон ортотугар биир нуучча кырасаабыссаны көрдүм. Сайыҥҥы кыккаҕа суох күөх халлаан өҥө харахтаах, кутуу көмүс суһуохтаах, быакатыгар нөрүөнүн ыга кууспут кыараҕас аныгылыы былааччыйалаах хопто маҥан дьахтар миигин, атын омук киһитин, амарах баҕайытык дириҥ-дириҥник өр көрө, одуулаһа турбута. Хараҕын харахпыттан куоттарбатаҕа, бэл туохтан эрэ, бука, бэйэтин истиҥ биһирэҥ санааларыттан буолуо биллэр-биллибэттик мичээрдиирэ. Тохтобулга саймаарыччы көрөөт, тахсан долгулдьуйа хааман бара турбута, дьон быыһыгар киирбитэ. Аан дойдуга төрөөн баран ыраах дойду уоллаах кыыһы кини биһикки дьылҕа оонньуутунан итинник эмискэ көрсөн аастахпыт. Аны мин кинини хаһан да көрүөм суоҕа. Кини да миигин, өскөтүн өйүгэр хатаабыт да буоллаҕына, хантан көрүөй? Көрдөҕүнэ билиэ үһү дуо? Ити дьахтары мин билигин билэбин диэхпин сөп. Көрүстэрбин билиэх этим. Ол эрээри олус улахан куоракка кылгас түгэҥҥэ көрүстүбүт, харах харахпытынан тургутустубут. Кини барда үйэлэргэ, төннүбэт кэмҥэ. Аны хаһан да кэлбэттии, ол аата кини миэхэ аны өлбүтүн кэриэтэ. Кини суох. Хаһан да кэлиэ суоҕа. Мин да кинини көрдөөн булбаппын. Көрдүүр санаам да суох. Сулустарга ааһыспыт кэриэтэ, быралы кэмнэргэ хаһан да эргиллибэттик көрсөн бүттэхпит ити. Сирбит тоҕо киэҥий? Сүрэҕим кыланна. Быйыл сайын мин куоракка киирэ сылдьан көрбүтүм, дьоммут туран бары сэлээппэлэнэн хаалбыттар. Мин эргэ киэпкэлээх эрэйдээх ити соломо сэлээппэлээх дьону ордугургуу санаан сырыттым. Ити кэлин дархаммыт соломо сэлээппэлэрэ сорохторо буспут арыылаах саһаран, сорохторо туостуу кылбаһан, Эчи киһи эрэ ымсыырыах курдуктар. Биирдэ маҕаһыыҥҥа дьол хараҕа суох итинник сэлээппэ атыыланарыгар түбэһэ түстүм. Өр үтүрүһэн, үчүгэй бэйэлээх саһархай сэлээппэҕэ тигистим. Киэпкэбин сиэппэр угуннум. Сонно маҕаһыыҥҥа сиэркилэ иннигэр сэлээппэбин кэтэн баран көрүннүм, арыый кэҥэс да буоллар син аҕай. Аны уулуссаҕа сэлээппэлээх дьону ортотунан, бэйэм эмиэ сэлээппэлээх киһи быһыытынан дьоһумсуйа соҕус аа-дьуо хаамтым. Түспүт ыалым сэлээппэбин бэркэ хайҕаатылар. Сарсыныгар биир киоскаҕа бөппүрүөскэ ылаары тиийбиппэр быһа биэрдилэр. Көр, ити сэлээппэлээх диэн быһа биэрдилэр, диэн биир эмээхсин миигин хайҕаабытын дуу, хомуруйбутун дуу өйдөөбөккө хаалбытым. Дьэ ити курдук саҥа үчүгэй бэргэһэринэн үөрэ-көтө сылдьымахтаатым. Онтон атын буолан барда. Мин өрүс уҥуор Майа сэлиэнньэтин аттыгар олоробун, онон уу трамвайынан өрүһү туораары, билиэт ылаары уочаракка үтүрүстүм. Хаассаҕа тиийбиппэр ким эрэ иннибэр түһэн билиэт ылла, онуоха кэннибэр хаһыытастылар: «Эй, сэлээппэ, уочарата суох тоҕо киллэрэҕин?» «Чэ, чахчы сэлээппэ. Чэ, сэлээппэ, ылбахтаа түргэнник». Трамвайга киирбитим, ханыыларым сэлээппэлээхтэр. Палубаҕа күн уотугар олороллор эбит. Мин миэстэ көрдөөн олоотоон иһэн ким эрэ атаҕын үктээтим. Онтум тырымнас эдэр дьахтар эбит. Чаҕаара түстэ. Дьону үтүктэн эмиэ сэрээппэлээх ээ. Оттон культурабыт дуома ханнаный? Трамвай, трамвай тумсун диэки баран олордум. Улуу Өлүөнэни туораан сыыйгытан иһэбит. Палубаҕа аллараттан оҕолоох мааны дьахтар таҕыста. Хара саҥа матроскалаах моттоҕор уолугар аны баара миигин ыйайа «Бобик, ол сэлээппэлээх дьээдьэ аттыгар баран олор, мин сотору тахсыам» диэтэ. Бүтүн бэйэбиттэн дьон туой сэлээппэбин эрэ таба көрөллөрүттэн кыһыйа саныыбын да хайыамый. Таһаҕас таһар массыына үрдүгэр уонча буолан туран эрэн майалаан куйуһутан истибит. Арай мин сэлээппэм ыраах тэлээрэн түстэ, күлсүү-үөрүү бөҕө буолла. Массыынаны тохтоттулар. Түһэн сэлээппэбин аҕаллым. Мин онтон уҥа илиибинэн тутуһабын, хаҥас илиим сэлээппэбэр. Онон тобукпун да быһа түстүм, сэҥийэбин да бааһыртым. Хата сэлээппэм барахсаны харыстыахпынан харыстаатым. Ол иһэн утары иһэр массыынаҕа Билэр кыыһым сирэйэ мичис гынарга дылы гынна. Эргиллэн эрэрим баара, сэлээппэм эмиэ ыраах кулахачыйа турда. Сорох күллэ, сорох сэмэлээтэ. Бары ыгылыннылар, сүүрүннэн сырыттым. Сэлээппэбин үһүс мүччү тутуубар баргыһа түстүлэр. Хайдах кыайтарбатах сэлээппэний? Соруйан гынар быһыылаах, сэлээппин. Ити сэлээппэттэн сылтаан сүгүн айанныахпыт суох. Өссө да элбэҕи саҥарбахтаатылар, суоппар суолга хаалларар буолан саанна. Мин диэки хатыылаах баҕайытык көрүтэлээтилэр. Пахай, мантыҥ от эбит дии. Ол иһин да аныгы ыччат туох аанньа таҥастаныай, сыгынньах кэриэтэ сырбаҥнаһаллар. Бэл кыргыттардыын биир дьахтар мөҥүттэн барда. Бөһүөлэккэ сарсыныгар миигин сонурҕаатылар: «Көр, Көстөкүүн куораттан сэрээппэрэнэн иҥин күннээн тахсыҥ. Сэрээппэ эйиэхэ олус барар эбит ээ, Костя. Ким бэлэхтээтэ бу соломону? Көстөкүүн. Онтон эмиэ атын буолан барда. Биһиги биир тэлгэһэҕэ, биир дьиэҕэ икки Көстөкүүммүт, иккиэн сылгыһыппыт. Урут син араспаанньабытынан араараллара, ол аны уларыйда. Сарсыарда олбуор ааныгар ким эрэ «Көстөкүүн баар дуо?» диэн сураһар. «Ханна Көстөкүүн этэҕин?» диир оонньуу сылдьар кыыс оҕо. «Ээ, оттон сэлээппэлээҕин ыҥыр». Кэнникиннэн улам өссө быһаччы ыытар буоллулар. «Сэлээппэлээх Көстөкүүн баар дуо?» Айаҕалыы сатаан билигин бэйэм даҕаны холобур телефонунан маннык кэпсэтэбин. «Ким саҥарар?» дииллэр. «Көстөкүүммүн» диибин. Ханнык Көстөкүүнүй? Ээ, оттон, доҕор, сэлээппэ Көстөкүүн саҥарабын ээ, диэтим да, ким даҕаны миигин эндэппэт. Бэл биирдэ оройуон хаһыатын бэдигэ миигин Сэлээппин Көстөкүүн диэн суруйан киирбитин билэр дьон тутуспут этилэр. Оттон ол сэлээппэм сордоох мэлийбитэ өр буолла. Бэйэм да кэлин соччо харыстаабат этим, эмиэ ходуһаҕа, окко тоҕо кэтэн кииртим буолла. Биирдэ күнүскү омурҕаҥҥа нарын наҕархаан бэйэлээх хатыҥ күлүгэр хороллон сытан нухарыйан ыллым. Арай туох эрэ так-тыр гынар тыаһын истэн уһуктан олоро түһэн көрбүтүм, икки оҕус били сэлээппэм сордооҕу икки өттүттэн ытыран баран тардыалаһа тураллар эбит. Үөгүлээбитинэн ойон турдум. Оҕустарым икки аҥы ыстаннылар, сэлээппэбин үллэстэн бардахтар ол. Онтон ыла сэлээппэм суох. Ол да буоллар колхозка тиэхэлээх дьон син биир сэлээппэ Көстөкүүн диэн ааттыыллар. Ити хайдаҕый ээ, атастарыам. Хата, ситэри саҥа сэлээппэ тылыһыам ээ. Сэлээппэ Көстөкүүн буолан баран, хайдах сэлээппэтэ суох сылдьыамый? Оннук буолбат дуо? Габышев биһиги кыргыттар. Маайа, утуйумаарый, сөп дуо? Үчүгэй да киэһэ. Уонна буокка утуйарбын таптыыр даҕаны буоллаҕым. Сыта кэрэтиэн, дырылаан түһэн бирээмэ кормил одеколон кэриэтэ. Чэ, хата кэпсэтиэх. Маайа, ити этэллэр ээ, кыыс санаата уол, кавалер, үҥкүү көр диэн. Хата буолумуна, сорох баҕас уолу санаабат. Эр биһикки бу баарбыт дии, икки кыыс. Уол таптал туһунан кэпсэтэн сипсиһэн эрэбит дуо? Холоон ини. Хата мин истэҕим да Маайа, бу сытан даҕаны сибиинньэлэр бэрийдэхтэрэ санаан тахсабын. Муускам бүгүн аанньа аһаабата. Ветеринар ыала сырыттым. Истэҕим да Маайа, мин сибиинньэлэрим биллэ улааттылар ээ. Сарсын көрөөр эрэ уонна мыс курдук эмистэр, биригэдьиир хайгыыр. Эһиил өссө элбэх сибиинньэни тутуо үһүбүт. Итинтилэриҥ барыыстаах баҕайылар ээ. Үбү киллэрбэхтиирбит буолуо. Эн миигин кууһума эрэ, Маайа, итиитэ бэрт, илиигин ыл. Маайа, мин урут эһигини ордугургуу саныыр этим. Эчи истиэххэ да үчүгэй эбээт, дайаарка. Эбэтэр сахалыы даҕаны бэрт буолбат да, ыанньыксыт, ырыаһыт диэбит кэриэтэ. Оттон мин бэйэм үлэбиттэн бастаан саатар даҕаны этим. Хотуой, ханна тугу үлэлиигин колхозкар дииллэр. Мин ээ, сүөһү үлэлиибин диир этим. Сибиинньэ көрөр, көрөбүн диэхпин кыбыстарым. Билигин хата кыбыстыа суохпун. Ыйыталлар, хата эн, ханна үлэлиигин бу? Сибинээккэбин, туох баарый? диибин. Хата ыраас үлэ. Сибиинньэҥ эмиэ тыыннаах дууһа буоллаҕа. Субу харахпар бааллар. Дааскам, мааскам, муускам. Киһи син убанан хаалар эбит ээ. Истэҕин дуо, Маайа, музыка дии. Радио уурайбыта ыраатта. Истэҕин дуо, байаан эбит. Ити Кириискэ, Мотятын атааран эрдэҕэ. Маайа, мин эйиэхэ ылы-чып кистэлэҥинэн этиим эрэ. Мотя аах кистэлэҥинэн сыбаайбаҕа тэринэллэр үһү. Ити хайдаҕый ээ? Кириискэ кэлтэ ыйын туола илик. Мотя билсибитэ сүүрбэччэ хонно. Уонна хайыы-үйэ кэргэннии буолаары тииһэллэр. Мин Мотя туһугар буолларбын сөбүлэһиэм суоҕа этэ, дөбөҥө бэрт. Эн сыҕарыйа түс эрэ, чэ сөп. Ити Мотя урут эрдэ утуйара, уулаах баҕайы кыыс. Билигин ити Кириискэлиин түүн ортооҥҥо тиийэ хаамсар. Мин байааны таптыыбын даҕаны, нарын баҕайы музыка Маайа. Эн ыллаххын да, Акаарычаан да. Ол уолуҥ аата да? Ээ, мин да, чэ баҕар Акаарычаан да буолуум. Бу киэһэ мин мэник тэбэнэт тыллаахпын. Байаан ах барда. Дьэ билигин уураһан-сыллаһан арахсан эрдэхтэрэ. Маайаа, эн кимиэхэ да этимээр, сөп дуо? Чэ андаҕай. Сөп, итэҕэйэбин. Мин эйиэхэ кистэлэҥи да кистэлэҥи кэпсиэм, эйиэхэ эрэ этэбин. Уой, кэбис, этиэм суоҕа. Көр эрэ, чэ кэл, сыҕарыйа түс кулгааххар сибигинэйиэм. Маайа, миэхэ шофер Костя үнүр сурук биэрдэ. Ити ол иһин мааҕын кулуупка мин аттыбар олоро сатыыр. Мин хайыыбын ээ, Маайа? Эппиэттиибин да, Костя үчүгэй уол, урут бииргэ үөрэммиппит. Оччоттон кини миэхэ бэрт буолар. Мин да? Ээ, мин билбэппин ээ, ити бэскитэ сүүһүгэр саба түһэр, оччоҕо күлүгээн көрүҥнэнэр. Уонна кини бензин сыттаах. Мин бензин сытын таптыыбын ээ, муокас баҕайы. Эн итини кимиэхэ да этимэ, а то кыыһырсыахпыт. Мин баҕар Костяҕа суруйуом, баҕар суох. Үнүр окко сылдьан били улахан этиҥнээх ардахха Сэмэнчик миэхэ иҥээҥнэһэн биэрдэ. Мин кинини сөбүлээбэппин, мэлдьи эҕэлээх, элэктээх. Маай, утуйдуҥ да? Чэ, мин кэпсээтим дии, эн эмиэ кистээбэккэ этиий. Ама кимиэхэ эмэ санааҥ үүммэт буоллаҕай, мэлдьэһимэ. Оччоҕо хата мин этиэм, мин билэбин эйиэнин. Этэбин да, туох диигин? Ээ, уолаттар тустарынан кэпсэтиэ суох буолтуҥ диигин дуу? Тыый, туох буолуой, манна ким да суох, иккиэйэх бэйэбит сипсистэхпит дии. Уолаттар тустарынан кэпсэтэр тоҕо сатамматый? Баҕар, мин сүбэлэтиэхпин баҕарарым буолуо Маайа, эн күлүмэ. Мин сибиинньэлэрбин да кырдьык саныыбын. Тоҕо күлэҕин? Хата эт, Кини эйиэхэ суруйар да, мин син биир билэбин, кистээхтээмэ, кыыс кыыстан кистэһиэ суохтаах, уолаттар барахсаттар тустарынан кэпсэтиэххэ эбээ, биһиги кыргыттар абытай дьон буоллахпыт. Маайа, утуйума. Николай Габышев тугу да көрбөтөхпүн. Ниночка, с приездом, кэл кууһуум, милочка, целую, москвичка моя. Дорообо, Ася. Эн букатын сахалыы саҥарбат буолбуккун дуу, дьоллоох Дьокуускай кыыһа? Күлүмэ Нинок, чэ кэпсээ, какие, то есть туох сонун? Түргэнник, скорее, тугу атыыластыҥ, көрдөр. Несносная, ой, үчүгэй, үчүгэй да брошь, аны маннык моднай да. Ээ, ким билэр, мин дьэ Кремльгэ сырыттым, Мавзолейга, Третьяковкаҕа, выставкаҕа, Большой театрга, кинопанорамаҕа. Хас да күн кэпсиэххэ сөп. Нинчик, билигин Москваҕа ханнык юбканы кэтэллэрий? Манан аллараннан туристаабытый? Онтон сэлээппэ фасона эмиэ уларыйбыт дииллэр. Такие вот носят, да? Ну, манныгы. Арааһы кэтэллэр Москваҕа Ася, 8 0 киһи. Онтон эн бэҕэр нейлон, перелон тугу эмэ ыллыҥ дуо? Нинус, өстүбэһи, французскай муода выставката буолбут этэ. Ты была, конечно? Суох, истибитим. Ханнык эрэ Париж фабриканы дом моделей көрдөрбүт этэ, бэйэтин фасоннарын. Нинок, онтон чулкус саамай модная ханныгый? Чернопятка, в область преданий, да? Эбэтэр бары олох чулкута суох сылдьаллар дуу? Оннук этэллэр ээ. Вот беда, чулку оҥорор фабрикалар дьэстииһилэр. Хи-хи. Ася, чулкуну да, ол дьон атаҕын да бу эбит ээ диэн өйдөөн көрбөтөҕүм. Биири этэбин. Бары Москваҕа бастарыттан атахтарыгар диэри олус үчүгэйдик таҥналлар. Уулусса икки өттө сибэккилээх хонуу кэриэтэ. Ну, хорошо. Үчүгэй Нина, эт эрэ, только оргууй истиэхтэрэ. Санныларын төһө аһара эбиттэрий, декольте хайдаҕый, моде? Кино көрдөххө сорохтор олус араналлар, а какие там смотрят? Ону эмиэ соччо өйдөөн көрбөтөҕүм. Москваҕа бырааһынньыкка курдук барыта көрөргө кэрэ, күндү. Чэ кэбис Нина, аан дойду бары учительницаларын кэриэтэ, эн мэлдьи скучнайгын математичка. Миигин маникюрша күүтэр, барсаҕын дуо? Уочарата суох. Миллион да чудачка. ЗИС, ол аата знакомство и связи. Ити тиһэх анекдот. Мин эх, лечу, не нус, не нус, Москва сылдьыбыккын, тугу да көрбөтөххүн. Чэ, пока, милочка.